Ahanbada Maroiba Pau Congress Party natana Manipur da tangdu leitaba marachet balengak amo ehenba ngamloi ex Chief Minister Okram Ibobi Miyoi 18 gi mathakta case Laothokhre District ahumda surrender tawrakiba Kutlai Singh Police Station singda display tawkhre Churchanpurdagi yamlaba explosive device sing fagatkhre Laishram Malem nganba maitaibu nongmaina kaptuna hatkiba Miyoi ani Manipur Police na wanted ni Laothokhre BJP gi MLA Singh puna wakhanagadaba mifam aremba oikhre Miyoi ani Sibagi Cheirak Piragani Laothorakli Assam Rifles amadi Kuki Lalholup UPF ka chatminarabra SDSA Assam Rifles amadi Kuki Lalholup UPF ka chatminarabra SDSA Lamdam asida 2023 gi May 3 dagi thorakliba irang asi hawkiba numit kharani asida safarakli haina miyamna khandaduna leiringai cherak asida yamna nungaitaba amadi kiningai oiba thodok ama oina Assam Rifles na Kuki Lalholup singa chatminarabra haibagi achawba wahang ama thorakli haina Senapati District Students Association SDSA gi maikai dagi thairakli Wafam asi social media da viral oirakiba video amagi matung inna India ga su tawnariba Kuki Kutlai paiba loop singi manungda ama oiriba United People's Front UPF ki kedar kharana ngarang Senapati District ki mafam amada lakhibada SDSA gi thongmi singna hanglubada makhoi Assam Rifles ki DZ na kaurakpada gi lakpani haiba wafam adudagi thorak kibani Senapati District Students Association SDSA gi thongmi singna fam kiba pawgi mifam amada mahairoi loop asigi president na hai Assam Rifles ki DZ na Kuki Lalholup singbu ngak senduna thambagi thaong kaya chatharakpa asina Senapati District ta leiriba miyamda tangdu leitana leiba pamba amadi yumthangnana leiriba atopa furup ki miyoi singi marakta nungsinadana basilibra haiki asigumba thaong sing asi makhatana adumak chatharaklabadi leiminariba tongan ba furup singi marakta pamdaba thodok sing thorakadra haibagi mipaiba leire hairi mahairoi loop kayagi matung innadi Kuki Lalholup Loop UPF ki kangbu ama tha asigi kunithoi gi numidangda athengbada Senapati District ta lakhiba do Assam Rifles ki gari amada Assam Rifles ki personal singa squad tawduna lakhibani hairi hiram asigi matangda mahiroi loop asigi maikaidagi Assam Rifles ki DZ da sengdokfam thoi haiki Kcp Pwg gi Central Committee na Miyoi ani Sibagi Cheirak Piragani Laothorakli Aina Thinkraba Manipur gi Lalholup Kcp Pwg gi MC Unification PRO chingkhai nganbna kanglaicha miyam da thadorak pacherol amagina khangalaklibadi hanna party yaurambadagi haujina mirot oiraga Kcp Pwg gi mingda micha miyam dagi namhaduna sel khaiba lut pachathariba amadi case kaya paishan bada jenariba yurem awang laikai dagi Laishram Ranjit Elais tamnganba Paubitek maning laikai wangoi dagi haujina samusang Santipur makha laikai da leiriba MD Manikhan Elais ning tamba hairiba miyoi asi party gi mingcha thian bagi damak Kcp Pwg gi Central Committee na Sibagi Cheirak Piragani hairi Gerald asina hai yurembam awang lekai dagi Laishram Ranjit Elais tamngan ba hairiba miyoi asi chahi tare Delhi gi Tihar jail da leiruraba matungda party ga pawphona khidraba miyoi ni adubu hairiba miyoi asina sanglaba chahi khara asida Paubitek maning lekai dagi haujingna samusang Santipur makha lekai da leiba MD Manikhan Elais ning tambaga khutsamnaraga party gi mingda party gi mingcha thihanaba micham miyam dagi namhaduna sel khaiba lutpat tawba party gi mingda case kaya paisanduna party gi mingcha thian naba hotnaduna lakhiba geng khutpu ni maram aduna Kcp Pwg gi aponba ningtam iho amadi yawolan mi singbu singnariba miyoi ani asi Sibagi Cheirak pinaba Kcp Pwg gi Central Committee na warep lawbani hairi Gerald asina hai lebak miyam na su party na mingcha thian naba hotnariba geng khutpu sing asidagi su Jackson biu karigumba geng khutpu sing asina party gi mingda sel gi natraga atai mateng lawbalak labadi pharaga Cheirak pibiu natraga Kcp Pwg gi ningtam lanmi singda pau pibiu makhata na ngasi pauche kaya da yaukhiba pau adu Kcp Pwg ga karigumba hiram amata da mari leinadi haina lebak miyamda party na sengdokchari BJP gi MLA Singh punna wa khanagadaba mifam aremba oikhre anoba luchingba khannaba amadi lengak semnabagi mifam pangthokpa yaroi haina BJP luchingba singna khangalakpadagi ngasigi mifam tokkibagi maram oigadawri February 8 da N Birena Chief Minister from dagi resign tawkhraba matungda Manipur da President rule thamlakpaga loinana hauzik oiriba Manipur gi rajniti gi fivam asida BJP gi MLA Singh amata oina punsinduna anoba luchingba ama khanduna anoba lengak ama semnabagi damak ngasi BJP gi MLA Singh amata oina punsinduna Patsoi AC gi MLA oiriba Sapam Kunja Kesor K bagi tira sapam lerekta leiba yumda ngasi nungthil pung ani da pangthokani haina tawramba adu punba ngamdabadagi arembo oikhre hiramasiga mari leinana BJP gi MLA Singh gi joint convener gi thawpuriba Lamlai AC gi MLA KH Ibomcha amadi Mayang Imphal AC gi MLA K Robindro anina khutyek piduna ngasi thorakpa notification amagi matung inadi ngasi February 13 da
Nungthil pung 2 taba matamda MLA Sapam Kunjakesor Kebagi yumda BJP gi MLA sing amato oina punsinduna mifam pangthokani haina tawramba adu yaithokli haina khanghalakli. Yaithokpagi maramni haina khanghalakli badi ngasigi mifam asida saruk yagadaba BJP gi MLA khara Manipur gi mapanda laikhiba amadi khara na medical ground na maram oiraga mifam yawba ngamlaroi haibagi mifam asi yaithokpani hairi. Atopa pau amagi matung inadi BJP gi luchingba singi maikaidagi hathu BJP Manipur legislature singna anoba luchingba khannaba amadi lengak sembaga mari leinana mifam amata pangthoktanaba BJP Manipur Pradesh ki luchingba singda khanghalakpa leire hairi. Masina maram oiraga mifam adu pangthokhidabra haina rajniti nainaba singi maikaidagi fongdoknarakli. Panba yabadi state asida anoba lengak ama semnabagidamak MLA singna BJP Manipur Pradesh ki President A Sarda Devi ga unaduna MLA singi oiba mifam ama kobinaba kayarak haijakhrabasu ngarang fawbada mifam kawraktabana maram oiraga ngasi nungthil pung 2 taba matamda Patsoi AC gi MLA Sapam Kunjakesor Kebagi Sapam Lairakta leiba mayumda mifam pangthoknaba thorang tawkibani hairi. Mifam adu pangthoknabagidamak lamlai Kendragi MLA KH Ibomcha amadi Mayang Imphal AC gi MLA Kongkham Robindro anina convener oiduna makhoi anigi khutyek piduna mifam adu pangthoknaba amadi MLA singna saruk yabinaba meeting notice ama ngarang thokhibani. Notice adugi maru oiba agenda di haukiba February 9 da N Biren Singhana Chief Minister fam thadokraba matungda hojik oiriba political gi fivam asigi matangda khanagani haina palli hairi. Congress Party natana Manipur da tangdu leitaba mara chetpa lengak ama ohenba ngamloi ex Chief Minister Okram Ibobi. Kanglu furuk khuding mapunung sinana hingminaba ngamnaba semliba India gi constitution bu thugaina bu hotnariba center gi BJP lengak na Manipur gi issue loisin hanba ngamloi leibak asigi chahi surakadorba irang loisinduna tangdu leitaba Manipur amo ohelakpa ngamgadaba asi Congress Party khaktani haina CLP leader Okram Ibobi na fongdokhre. Wafam asi 1000 block Congress committee na sinduna India sinba thungna chathariba constitution kannaba campaign da ngasi 1000 kendra gi awangjiri mayai lekai da leiba ima kabokong lai harau bungda campaign hodokpaga mari leinana fongdokhibani. Athoiba mitunglengi warol piraduna o Ibobina makhata na hai ning khatamba leibak ohenaba amadi constitution lingduna Indiana maromdom lepa ngamnaba hotnabada achauba thodang lawkiba Mahatma Gandhi Dr. Bhimrao Ambedkar bu BJP gi leader singna hantana yengbagi matik natte. Constitution gi yanglen saru oiriba secularism ikai khumnariba makhai India da tangdu leitagani. Constitution semdoknaba hotnarakpada Congress na mayok nagani chahi ani surakadoraba irang asida maram oiraga legislature N Biren na Chief Minister famdagi resign tawkhrabasu anoba leader ama khanba ngamdaba si constitution khongaw narakpani. Masina miyamna pamliba tangdu leitaba purakpagi lambi thintahangani. Congress Party natana Manipur da tangdu leitaba mara chetpa leibak amo ehenba sungam ngamloi haina fongdokhi. Malemgi leibak kayada India asi democracy gi mamani haina Prime Minister Narendra Modi na lauriba si yamna ikai ningai oiba statement ni. Local self government ki election chahi ani hena tawdaba na maram oiraga miyam gi mihut lengak na yaba mina ohenba miyam gi hak matlaga India gi saruk ama nattabagumna Manipur bu thamlakliba president rule thamlakliba si democracy gi kangron thungai bani haina malem sinba thungna khanghan famthoi haina o Ibobina makhata na fongdokhi. District ahumda surrender tawrakiba khulaising police station singda displaced tawkhre. Manipur gi Governor Ajay Kumar Bhalana Manipur State ta President rule thamkhraba matungda state asida santi hanjil halakna bagi pandamda irang hek horakpadagi Manipur Police Army dagi lakhiba masing yamlaba khutsu khulaising thasigi kundagi hauduna khutsu khulaising adu masa na manak nakpa police station singda numit 8 nigi manungda surrender tawrakadabani haina warning pikhiba adugi paukhum oina masa na mari lenaba police station singda khulaising surrender tawrakpa leptri. Official oiba paugi matung ina Superintendent of Police Thaubal District ta lakhiba khulaya konana nongmai maru amasung explosive sing surrender tawrakhre hairi. Surrender tawrakiba khutsu khulai amadi explosive sing adu ngasi hairiba SP gi office ta displace tawkhre. Ngasi SP Thaubal gi office ta displace tawkhraba surrender tawrakraba khulai sing adudi magazine yawba sub magazine carbine ama tear gas gun ama sniper rifle ani double barrel gun ama single barrel gun ama .38mm pistol ama motor cell ama kg 2 gram chamalumba improvised explosive device ani amasung radio set mga yauri. SP Imphal East District ki Porompat Police Station dasu ngasi surrender tawrakraba 36 hand grenade ani 303 ammunition kontra amasung AK rifles maru taramathoi displace tawki. Imphal East District ki Haingang Police Station dasu ngasi surrender tawrakraba magazine yawna AK 56 rifle ama magazine yawba sniper rifle ama amasung magazine yawba 303 rifle amani hairi. Imphal West District Office dasu 9mm carbine ama displace tawki hairi. Miyoi 18 gi mathakta case Laothokhre.
Hojik Uttar Pradesh ki Prayagraj ta pangthokliba Mahakumbha Mela bu lana uhanduna social media platform singda thagatpani haiba miyoi 13 gi mathakta police na FIR case file tawre haina Deputy Inspector General of Police DIG Vaibhav Krishna na phongdorakli. Miyoi crore ama hena Mahakumbha Mela ga mari leinana irukpa lakpasingi mathakta aranba maongda content semduna social media da thagatpa miyoi 194 gi mathakta complaint register tawrakhibagi matung inna hojik faubagi miyoi 13 FIR register tawre hairi. Loinana lakliba February 13 ta pangthokadoriba Mahasivratri gi mang oinana Mahakumbha Mela pangthokliba mafam asida traffic jam thoktanaba amadi lai khurumba lakpa miyoi singi marakta asoi angam yaudana police ki maikaidagi su akanba jekhin tharang lokhatpa hore haina DIG Krishna na makhata na phongdorakli. Churchandpurdagi yamlaba explosive device sing fagatkre. Security Force ki apunba team amana Churchandpur district ki Langza khulda chathakiba search operation amada masing yamlaba explosive device sing fagat pangamkre. Official oidba source amagi matung ina Central Paramilitary Troop amadi Manipur Police Commando gi apunba team amana Churchandpur district ki Langza khulda chathakiba thiba humba amadi area domination operation da IED sing defuse tawkhiba galoina bomb sing fangbangam Security Forces sing nafagalaba bomb amadi IED sing adudi kilogram ama lumba amuba machugi IED ama gram chamanga lumba IED ani machu amuba amasung angang ba local na saba improvised bomb amasung improvised ammunition ahumni phagalaba IED sing adu bomb expert sing na asoy ngam yaudana defuse tawkre. Laistram malem ngam maitai bu nongmena kaptuna hatkiba miyoi ani Manipur Police na wanted ni Laothokhre. Thasigi tarada Imphal East ki manung chana leiba Moirang Kampu awang laikai degi Laistram malem nganba maitai chahi 18 apokpagi ming L ibom chabu nongmaina kaptuna hatlamba miyoi anibu Manipur Police ki maikai degi wanted ni Laothokhibaga loinana makhoi anibu changjafam pibiganu makhoi anigi langlalanjin khanglabadi police ta pau pibiu hairi. Powers na makha taribadi mihat asida chenaba miyoi ani adu thangjam thongamba maitai chahi 13 apokpa TH Sunil maitai leifam Tiger Camp Village Sagolmang amadi huining sungbam Poirei nganba Eli Smith ang chahi 13 apokpa H ibo hanbi kawi leifam lamboi khun makhalai kai digini makhoi ani lalhulub UNLF ki mari leinaba miyoi ni kanagumba na makhoi ani gi i pau pirakpa matamda matik chaba reward pigani miyamna Imphal East SP Control Room mobile number 7085368633 da pau pibirau makhoi ani bu changjafam pirambasing logi matung ina buk tawgani hairi panba yabadi Manipur Police ki maikai digi wanted Laothokhre huining sumbam poirei nganba Eli Smith ang chahi 13 pambai na luchingba UNLF ta yaurambadagi mirot oina leikhibadagi mahakpu disaster ni haina Laothokhibaga loinana lupki lan mi singlupna MPA ga karigumba hiram amatta da mari leina di haina Laothokhibag loinana